Tus no yog nyuj nyob Nas Khob, tsis tau paub tus tswv lub npe na. Tso nyuj sib nraus. Tus no yog Txoov Pov thiab tus no tab tom nyob nram cov neeg coob coob na. Nws twb nyiaj ntau kawg li na. Tus tswv kuj yog siab loj thiab muab coj los tso nrau rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws tau saib no. Kuj yog tias twv me ntsis npias haus thiab na, kuj yog tias twv ntau los yog lawm. Mas siab saib tab tom yuav tso no. Tsis nyuaj lawv kuj tseem nkaus li no thiab. Kuj tseem nkaus li no ces npaj siab yuav coj los tso nrau rau peb. Npaj siab saib, yuav tso kiag tam sim no lawm. Nyuj sib nraus nyob Moos Moj na, hnub no yog vas thib 15 na. Npaj siab saib, ntxim li yuav tau na. Nej yuav txav me me na, tam sim no nqaus nyuj tag nrho lawm na, thiab sau nyuj tag nrho na yog. Nej txav nyob kom muaj chaw na, nej txav nyob kom muaj chaw me ntsis na. Pom no na, npaj siab saib na. Npaj siab saib na cov kwv tij sawv daws na, tso kiag li qhov nej pom no ntag. Tso kiag, tso kiag. Nrau kiag xwb, nrau kiag xwb. Cas tseem tsis nrau thiab. Tso hlua mas yog tso hlua mas. Ua yuv, pov tus swb lauj. Ua yuv, khiav kiag thiab lauj. Ua yuv, muab paj ntav laim thiab lauj. Muab tuav los yuav nrau xwb. Nrau tshav thiab lauj. Tsis nrau thiab na. Muab tuav ces cia li ntshai li. Tus no no yaj no nyij. Nws muab rab los pais lawv kuj muab nws ntov ib teg. Tus no yog Ntxoov Neeb Vaj Nas Khob tus na. Tus swb ces yog A Cas Pov tus na. Npaj siab tias lawv tso khub tshiab mam li rov qab thaij dua na. Tsis thaub rau. Nrau qhov puav niag no nrau pob tw. Ua neeb kho vas npua tas rau mam nrau na. Muab txiab neeb ntaj neeb coj los vas npua tas rau no. Tsis tag. Nej tsis pais muaj tsis thaub. Thaub kiag rau, neeg thaub tuag. Nrau kiag lauj. Nrau kiag no tus dub sab tas. Tiag tiag saib. Khub no thiaj nrau tiag tiag. Saib kawg nkaus. Lub sab tod nrau kiag. Zog tas, niag dawb, niag dawb zog tas. Zog tas yom, tub yom. Tso li paj liam li tus no mas tej tawj os, zoo nrau ces thiaj paub lawv ua li no. Paj liam tus na, paj liam. Siab los ces tej nws thaiv nyob tab ib pliag nws ua ces tej lub xwb os. Tus nyuj npaum keb tej zaum neb yeej puas pom hauv lawv cov channel na. Tus laus twb los tis, Nrau kiag thiab. Nyiaj Vwm Thoj thiab Tsa Xyooj tus na. Tsa Xyooj tus yog tus dub, Nyiaj Vwm Thoj tus yog tus liab na. Ua tiag tiag na, nej tsis ua tiag ces peb muab nej kem kiag ntag na. Tag kis no kuv koj tag no ntawd, ib pliag kuv mus nram tsev kuv mam tua saib nyuj sib nraus lawm. Ces txham lawv yug txham na rau qhov nrau no lawm xwb, thiaj tsis pub nkim lub sij hawm thiab tsis pub noj coj lub nyuag ntev.